Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam damai sejahtera, salam sehat, salam bahagia. Channel ini berisi informasi mengenai manfaat berbagai ragam jenis tanaman obat untuk kesehatan tubuh, dirangkum dari berbagai sumber. Pada kesempatan kali ini, akan disajikan sekilas informasi mengenai belimbing manis yang berkhasiat untuk kesehatan. Jangan lupa subscribe dan like-nya. Manfaat belimbing manis untuk kesehatan. Belimbing manis, Afaroa carambola, adalah tumbuhan penghasil buah berbentuk khas yang berasal dari Indonesia, India, dan Sri Lanka. Bagian tanaman yang dimanfaatkan adalah bagian daun, bunga, buah, dan ranting. Bagian bunga digunakan untuk batuk dan sariawan atau stomatitis. Bagian daun digunakan untuk sakit perut, gondongan atau parotitis, dan rematik. Bagian buah digunakan untuk batuk rejan, gusi berdarah, sariawan, sakit gigi berlubang, jerawat, panu, tekanan darah tinggi, kolesterol, diabetes mellitus, kelumpuhan, memperbaiki fungsi pencernaan, dan radang rektum. Penggunaan belimbing manis untuk pengobatan. 1. Mengatasi pegel linu. Caranya, 1 genggam daun belimbing yang masih muda, 10 biji cengkeh, 15 biji lada, digiling halus lalu tambahkan cuka secukupnya. Lumurkan ke tempat yang sakit. 2. Mengobati gondongan. Caranya, 10 ranting muda belimbing berikut daunnya dan 4 butir bawang merah setelah dicuci bersih, lalu ditumbuk halus. Balurkan ke tempat yang sakit. 3. Mengatasi batuk pada anak. Segenggam bunga belimbing, beberapa butir adas, gula secukupnya dan air 1 cangkir, ditim selama beberapa jam. Setelah dingin disaring dengan sepotong kain, dibagi untuk 2 kali minum, pagi dan malam sewaktu perut kosong. 4. Mengobati batuk. Caranya, 25 kuntum bunga belimbing, 1 jari rimpang temu giring, 1 jari kulit kayu manis, 1 jari rimpang kencur, 2 butir bawang merah, 1/4 genggam pegagan, 1/4 genggam daun saga, 1/4 genggam daun inggu, 1/4 genggam daun sendok, dicuci dan dipotong-potong seperlunya. Semua bahan direbus dengan 5 gelas air bersih sampai tersisa 21/4 gelas. Setelah dingin disaring, diminum dengan madu seperlunya. Sehari 3 kali 3/4 gelas. 5. Mengobati batuk rejan. Cara pertama, cuci 10 buah belimbing, lalu ditumbuk halus-halus, diremas dengan 2 sendok makan air garam, lalu disaring. Minum, lakukan 2 kali sehari. Cara kedua, buah belimbing manis dibuat manisan, sehari makan 3 kali 6-8 buah. 6. Mengatasi rematik. Cara pertama, cuci 100 gram daun muda belimbing, 10 biji cengkeh dan 15 biji merica, lalu digiling halus, tambahkan cuka secukupnya sampai menjadi adonan seperti bubur. Oleskan adonan bubur tadi ke tempat yang sakit. Cara kedua, cuci 5 buah belimbing, 8 lembar daun kantil, 15 biji cengkeh, dan 15 butir lada hitam, lalu ditumbuk halus, diremas dengan 2 sendok makan air jeruk nipis dan 1 sendok makan minyak kayu putih. Dipakai untuk menggosok dan mengurut bagian tubuh yang sakit. Lakukan 2-3 kali sehari. 7. Obat sariawan. Cara pertama, rebus sampai kental segenggaran bunga belimbing, gula jawa secukupnya dan 1 cangkir air. Setelah dingin disaring, dipakai untuk membersihkan mulut dan mengoles sariawan. Cara kedua, cuci 2/3 genggam bunga belimbing, lalu direbus dengan 3 gelas air bersih sampai tersisa 2/4 gelas. Setelah dingin disaring lalu diminum, sehari 3 kali 3/4 gelas. Cara ketiga, siapkan bahan-bahan 3 buah belimbing, 3 butir bawang merah, 1 buah pala yang muda, 10 lembar daun seriawan, 3/4 sendok teh adas, 3/4 jari pulosari, semua bahan dicuci lalu ditumbuk halus, diremas dengan 3 sendok makan minyak kelapa,
diperas lalu disaring. Dipakai untuk mengoles luka-luka akibat sariawan, 6-7 kali sehari. 8. Obat jerawat. Cara pertama, buah belimbing secukupnya dicuci lalu ditumbuk halus, diremas dengan air garam seperlunya, untuk menggosok muka yang berjerawat. Lakukan 3 kali sehari. Cara kedua, 6 buah belimbing dan setengah sendok teh bubuk belerang, digiling halus lalu diremas dengan 2 sendok makan air jeruk nipis. Ramuan ini dipakai untuk menggosok dan melumas muka yang berjerawat. Lakukan 2-3 kali sehari. 9. Obat panu. Caranya, 10 buah belimbing dicuci lalu digiling halus. Tambahkan kapur sirih sebesar biji asam, diremas sampai rata. Ramuan ini dipakai untuk menggosok kulit yang terserang panu. Lakukan 2 kali sehari. 10. Mengatasi darah tinggi. Konsumsilah 3 buah belimbing manis. Tanaman belimbing manis memiliki senyawa-senyawa kimia. Bagian batang mengandung saponin, tanin, glukosida, kalsium oksalat, sulfur, asam format, dan peroksidase. Bagian daun mengandung tanin, sulfur, asam format, peroksidase, kalsium oksalat, kalium sitrat. Bagian buah mengandung saponin, flavonoid, steroid berupa triterpenoid, glikosida, protein, lemak, kalsium, fosfor, besi, dan vitamin B1, vitamin C. Senyawa-senyawa yang terkandung dalam belimbing manis memiliki sifat menghilangkan sakit atau analgetik, memperbanyak pengeluaran empedu, anti radang, peluru kencing, dan astringen. Pohon belimbing manis memiliki daun majemuk yang panjangnya dapat mencapai 50 cm, bunga berwarna merah muda, yang umumnya muncul di ujung dahan. Pohon ini bercabang banyak dan dapat tumbuh hingga mencapai 5 meter. Buah belimbing berwarna kuning kehijauan. Saat baru tumbuh, buahnya berwarna hijau. Jika dipotong, buah ini mempunyai penampang yang berbentuk bintang. Berbiji kecil dan berwarna coklat. Buah renyah saat dimakan, rasanya manis dan sedikit asam. Perbanyakan dengan biji dan cangkok. Efek samping konsumsi belimbing manis. Walaupun bermanfaat untuk tubuh, konsumsi belimbing berlebihan bisa menimbulkan efek samping, seperti batu ginjal. Buah belimbing kaya akan senyawa asam oksalat. Konsumsi oksalat terlalu tinggi bisa menyebabkan batu ginjal dan kerusakan ginjal. Jika seseorang tanpa riwayat masalah ginjal mengonsumsi belimbing terlalu banyak, bisa merusak ginjal dari waktu ke waktu. Itulah sekilas informasi mengenai manfaat belimbing manis untuk membantu mengatasi beberapa masalah kesehatan.